Kampanha informasaun ne' lansa fafoan iha 2005. Ho 1 rua mak hetan na'o kona. Dadaun ne' 2019 nia ne total husi biliaun lima. Ne' liu husi 5000 dolar amerikanu bakada ema Timoruang ida. Timor-Leste nasang ki ida husi tenuvezinu sira ne'be mak pes Hanesang Ha'ne ida ne'be mak kiak tebes ne'be iha labarik nain walu husi kada labarik atus ida. Makmate ante sira to baye dadi tinang lima. Sito sangwi be makasiang tebes. Fulan rua anti Timor sai na saunida. Australia dada ang husi rekonyesemente tribunal internasional. nebe be mak sai determina kona base mak se bagas nomina. nebe basic ba Timor Leste. Iha tempo hanesang Australia kontinua foti husi mina, Timor wan sira kontinua hodi Desde que a União se anulou, o Governo da Austrália simutia ona mudou para si dólar bilhão rua, para a taxa de Timor-Leste em minas, para a taxa de dólar milhão em minas, para o programa de assistência. Austrália! Favorida a negociação com Timor-Leste em mina no gás. Favorida a Timor-Leste em si direto. tuir lei internacional. Atun ne sira bele ha'i eskola, no fohan sira niu ansira. Dadaun ne Austrália la zustu povu Timor-Leste. Vidio ne hetan autorizaun husi Maluk ean Melrose husi Austrália.